When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest, and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest, and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on. Pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do. Labing penting nga itao ti panagasawa ket maglubi ang pinarswa ti Dios iti tao. So ang kinuna ti Dios kas naisulat iti Genesis 2:24, agapoy ti daytoy panawan to ti lalaki ti ina ken ti ama niya ket magipagmaymaysa iti asawa niya. Inulit ni Jesu Cristo daytoy kas naisulat iti Matthew 19:5, Marval and Joanna na ibanahon ni Cristo iti daytoy panagmaymaysanan. Tapno makikaykay sayo kayo ken Juana kay iti kumgalmaysa. Marval Pedro, sisasagana kani asubrat iti daytoy na sa graduan at relasyon ken Joanna Garcia. Awan Dubangan iti asawa ang lalaki, tapno ang balita ang managaya, na puno kay makitinno
tulong, iti tiyempo, iti legan, wino naman, kaspat yun, kagayat kayo adwa, kat mabalin mo kay tulad ni amin. Yes, Pastor. Joanna, awaton ka ni Marfa, tap na ang balin at uwam, kat agtipon kayo itinasaglag apa nag-asawa. Ikaring ayatong, liwliwaong, raumong, aywanang itirigat kenang ay, kat is bangrunang, kat agtulnog ka, akas asawa lalaki, ingganat tumpal pero. Uy, Pastor. Perfect. Wala nang bawian? Okay. Di pa nag-asawa na Marva isa. Mayag nga road dito'y nagikinagandakdan. Isuda Mr. Marcelo Pedro and Sally Chilagan Pedro. And the Mr. Juan Garcia and Juanita Baloga Garcia. Pinalubusan niyo with laon nga ipapusuan iti panagasawa ni Marva iti lamon. Well, Pastor. Si aayat kayo ng laon nga magtulong, ang tuloy nga magtulong kin masuporta kadakwada. Well, Pastor. Kada kayo man, Mr. King Juanita, naragsak kayo man laon na agasawan ni balasang niyo na intas. Well, Pastor. Simulan di panyamanan may naganak ang ronan natin ni Pastor na celebrate iti kabalsa iti naganak kayo kaya naslamet kada kayo nga ninaw-ninang kumari ken na kayo kaubi na adna amin dito'y tamo nga kabiman iti importansya nga papanan nyo ng kapwana iti nga anak kayo ken sakripisyo nga adna dito ken nagkabrunan iti panagyaman mi kada kayo iti sakripisyo ken kastamet kada kayo anak ken Joanna nanging iyo kuma ti bagbagan ni Pastor ket kada dito nga tiempo ket makita yo nga ado ti mangkayat pagyayo dakwanan ti sakripisyo dagiti agmayan dito nga nangaten iti kasaryo ket isu kuma lawayan niyo na pagulikanan iti panagbiag iyo kanunaan na iti sumret iti simbahan anak ko Yang anaknya kada iti kumpare itu yang sponsor kemarin uray kas-kasan ket sakripisyo tapi man may paggamit ni Amalayan ko ya isulam yung anak ko na kayo iti mami kada iti ninong-ninang yo so iti magkadwa na naganak yo na dito yan. Mama salamat Mama Budod terus binigay itutulong yung kanya tipo di tawag na itatla medak maktal natin tulungan na patay gagay na sabi niya alright ipapa ay sumay Mama Ken Papa ni Joan thank you alagaan ni Joanna nama ko inaramin yun yamin at no
kaya pinipintas ka na din asawa. Ay. Jadi lang, thank you. Mapa, thank you di support tayo. Simula yung pinakinggan na tatama ng makilala. Thank you, tayo sa iyo ni Marwan para kanya. Lalo hindi na ang one na masakog na tapos pinsak komod na pinmasok-sok na ni Joy Training. Nabati naktikli na at may sa. Thank you din palangkay sa kanya. Lalo ta first baby ni Mara. Haan ko pa yung unay no. Anya din kasta. Thank you tata kayo mamanggagay kanya. Yung gana ini naganap na. Kaya yung magmamakit papa. Thank you ta. Pinagusan niyo ni Val na maikalay sa kanya. Ito'y si Val. Talaga, ate talaga yung pangarap ko. Thank you so much, Ate. You say now your vows to each other in your own words. My wife, Joanna, lately lang, hindi wala, I promise to love you, protect you, and I will do my responsibility as a husband. Alat suportahan kita yamin nga plano and ginagawa kami nga suportahan ang mga yamin nga plano and I promise not to hurt you and alagaan na kayo ni Mara and Sika ni Kala. I love you, Joanna. Magic word. Marval, thank you for making my dream possible. Thank you hindi din pa nag-alaga mo kanya kani baby Mara. Kaya provide mo amin nga kasapulan ni. I promise to love you unconditionally. I vow to stand by your side, both bright and dark. I vow to walk with you every step of the way. At sisikapin kong maging mabuting asawa at mapagmahal na ina sa ating anak. At ngayong papasok na tayo sa next chapter ng buhay natin, let's make God the center of our relationship para makaya natin lahat ng pagsubok na darating. At habang patuloy tayong nag-grow, lagi sana natin piliin ang isa't isa at ang pamilyang binubuo natin. Simula sa araw na ito, lagi mong tatandaan, officially, legally, may misis ka na, kaya good luck. Mahal kita, hindi pa sa salita, I love you. Ikaw lang at ako hanggang dulo. Joanna, awatin ka akas asawa, manipot kita ang daw. Tapno makikay kaysa kita kay agkaduwakan ibya. Ang biningay ta ikihamin at tsepo kit ikarik na agpagni. Balina kalapod no maasawa ikihamin na pinatao iti panla ki pagserbit ken ka iti apo aging ganat siyata. Pamayin iti daytoy kasingsin awaten ka akas asawa iti nagan Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Marval, awadan ka akas asawa, manipot kita mahal daw, tapno makikay sa akin ka. Ket agkadwatan iti igiyag, at piningay na iti amin na tiyempo, ket ikarin na agbalinak anak mo nga asawa. Joanna, awaten na ito'y apira akas isimbolo na ikarit ken pananguni. Kumit ko para
timbagan ta akas agasawa. Di pamilya mabangunin ta kahit kadagiti pagkasakulan. Ang nanuruna ipanagdaya tayo Diyos. Ikarin, itinagan, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Marpal, awatek kay Ilapira, kasimbolo ni Karin ken panami komituko para ipagimbagan ta, kasagasawa ni pamilya, apamonet ka, ken kadagiti at kasapulan. Nang nanguna iti pagdayaw ta iti Diyos, tapyo agpanik na mataleg katunay-nay mo, itinagan ni Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Kaya ito'y novelo kakabsat, isimbolo na iti presensya iti Diyos, God's covering power for Malva and Joanna. Iso nga duwada nga maapungan. Tabigbigan kayo nga ti Diyos, isunan ti mangbangkot, mga iwan, ken agtuloy nga magtag. Iti na anay nga masapulan nga iti nagasawa. Kakabsat, dahil nga chord, isimbolo na tinananay nga relationship, nalagdang nga relasyon ng Marval and Joanna. In behalf iti ng Ninong kanina, lift up me na kayo. It's gonna be your happiest day today. This is what you get, the best day in your life. Did you hear the birds singing for you? Did you hear the winds whisper? Like I promised, they're my present for you. I really hope you like them too. Don't forget, you're the only one I love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. This is what you got, the best day in your life. Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest Nakabsat ko iti ako, at tuwing imatangan kayo ni Panagsindi, the Marval, kinijuan na iti nuptial candle ka. Nanaita nga Panagsindi na, nagisimbolo na iti panagisakitan da, iti biyagda iti Diyos, panamakita nga ti Diyos, isuna iti forever nga pagkapuan, iti sinaw, iti pagtaganda. Kati ako Diyos mabigbig yan may kailangan. Gawatan na umakder iti mo, kakabsat ken Kristo, da kayo maninong ken ninang, kakabagyan ken membro ti pamilya, iti entero nga iglesia, kagsumbanin a partido, babaen ti otoridad na nayawat kanya, siya ni Reverend
Mercedes Bartolome Hamandre, Sira Ragsaka, amang ideklarar kada Marva Chilagan Pedro, ken Joanna Balogan Garcia Pedro, kas agasawadan. Hagkaragan kayo. Now unto him who is able to keep you from falling. Now the first legal kiss. 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까. 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까 봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까. 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까. 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 마음도 알 것 같아. 모두가 너의 눈만 바라봐도 내 마음을 들킬 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까 봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘. 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 널 끌어안을게. 네가 너무 좋아. 우린 너무 완벽하게